1948, blwyddyn sefydlu Gwlad Israel, blwyddyn creu apartheid yn Africa, a blwyddyn gwarchau Berlin, ac yng Nghymru, blwyddyn o gychwyn, y Gwasanaeth Iechyd, a'r Grŵp Cymreig. Mae fel mudiad bron, neu grŵp, a dechreuodd yn 1948 fel the South Wales Group. Rhyw fath o annibyniaeth o Llundain, achos o cwbl oedd yn ganolog yn Llundain. Nhw oedd yn dewis y gwaith, nhw oedd yn dangos y cwbl, a trial creu hyder ymlith artistiaid yng Nghymru. Maen nhw wedi teimlo bod nhw gallu'r anghofio am Llundain fel yr unig ganolfan. Roedd Ifor ei hun wedi profi bywyd fel artist yn Llundain ac yn gallu gwerthfawrogi'n well na'r mwyafrif falle bod rhywbeth pwysig, symboledd bron, yng ngwaith y Grŵp Cymreig. Beth roedd y grŵp i fi oedd rhyw fath o gysylltiad gyda'r artistiaid eraill. Bod falle roedd y gwaith yn gwahanol gyda pob artist, nid grŵp mwyn creu stael fel futurism neu'r ymwneud fel yna, ond i gyd yn wahanol. A'r peth sydd yn ddiddorol i fi yw cyfarfod ag artistiaid ar ôl gweld eu gwaith nhw, a wedyn gweld y person a siarad â'r person. Wedi ceisio wneud hynna yn holl oes, a wedi cyfarfod bobl diddorol iawn iawn. Ac wedi profi gwaith diddorol, wrth gwrs. Mae'r arddangosfa sy'n dathlu penblwydd y grŵp yn 70 yn dyst i hynny, ac yn ogystal â bod yn ddathliad addas, mae'n gyfle i gael adborth gan gyd artistiaid. Mae'r Grŵp Cymreig yn network. Mae ni'n cwrdd a mae ni'n rhannu syniadau creu, a mae'n pwysig, dwi'n meddwl, i artist i cwrdd â artistiau eraill, a pwysig i'r gwaith. Dwi'n meddwl bod y gwaith ddim yn cryf heb y contact na. Mae'n anodd weithiau gyda artistiaid achos ni'n just gweithio yn y studio ar ben ei hun. Mae'n ddim fel bydd ar y llwyfan achos ni ddim yn weld i'r audience cynulleidfa. Felly mae'n just dda i cael bobl eraill sy'n gallu gweithio gyda rili. Mae hefyd yn gyfle i rannu llwyfan gyda'r enwau adnabyddus fel Anthony Evans, Chris Griffin, Ken Elias ac Ifor ei hun. Mewn gwirionedd mae'r arddangosfa newydd a'r llyfr i gofnodi'r garreg filltir yn adlewyrchu hanes celfyddydol Cymru ac yn atgof arbennig o dda o'r talent sy'n yma. Mae wedi creu rhywbeth sy'n mwy na hanes y grŵp. Mae fel rhyw rhan o hanes yng Nghymru. Mae yna. Mae'n dangos y gwaith, a yna beth sy'n bwysig. Pan bod bobl yn gweud bod gwaith yn dda neu yn ddrwg, dyw yna newid. Mae'r pwyslais yn newid pob tro a mae un peth yn dod yn ffasiynol o'r llall. Nid na sy'n bwysig, ond gweld y gwaith hyn mewn hanes Cymru.